Collie, kennst du dir jet op de stroot van de Höferkerbedarige? Non, man voel daarvan jacht. Ik ook ek. Man min Oland werd dit tur voll davon. Wat is dit dag? Hoe is de? Welche üste wie sagur? De stroot wel ik ze. Ik ook. Ik ook. Ik lief correct of ik dit jet wege ken. Waarom kennst du dit ek? Ja, daar wär een lit stek van de stroot voor de Höferker behullen bleven. Een al buskörster wegert langsen dösjen lit stek te us Touris. Kennst du ek met us langskeur? Ik lief ek. De stek es ek maar te bekören. Wat skor, man de kennst, üs vertel, wat hat me de stroot voor de Höffelker üb her. Bit 1908 fertig kör een blad met de lidboon te Hörnomkör. Da is een stroot te Hörnombechturen. Man blad Jensburg. Dit gerdag går ek. Mesten kennen de van Rontem, bloch klok 7 te klok 12 kör. Hörne mot Höffel teef en ken jest klok jen loskör. Så slim werd ek. Om becht alle Nöslungen een Utweg plot. Der moest om teef dat de Teugenverkehr vorbei is. Man da brucht ja benei, tamol, saful, ter Östelling. Dit kennst man lief. 1969 is de stroot Tausbörig Utbechturen. Der wär de Höferker vorbei. Waarom weer de körster ne ook maar höffelk? Ja, hier Achjen hem betont bij de wijn wat teeft. En zijn hun left. De tevinkürster zwoord Alexa. Dit wär nu voorbij. Jør bij de parkplots rechts, wär jere, dus jerum stek Höferkerstroot. Ik sen nieuwsgierig auf morgen en gondel behoven sen. Hocken sen morgen en gondel. Dit zijn daar zitters halfzestern. Jetzt sen dag voel erler is we. 14 en 18 man bierig ochbere en hoven. Is wat och berührt der. Gondel verkopet en de Festbude bemorgen ken Krebs vor. Feste dag de Jähring voor Willy Billiger. Samtes gehen jume en lit Jähring. Willi is sa voor vreden. En Litschjähring is nog voor haar. Wat für en Willy es en je. Zuerst wust de Lüren ek, dat de Robbe en Fumen is, en ho hör hem Willy neemt. Wat mokert Willi? Je zwomt en hoven. Je let hör me festvollere. Zäe de Fürton? Hat der Ding je de Fürton von Hörnem? De Hörnem Fürton her nie noem. Man jär en school. Wat? En school? En de Fürton? Dit ken ja blot en Litsch school, wessen wies. Twest 1918 en 1933 wär West en Zeger en de Fürtum de Hörnum School. En hoe wär de school van 1918? Hat Jof littert Lüren en Hörnom en gornin Schoolsters. Mutje ser ihrer wär der bloch zoven Hüsing. Bit 1925 ist het rocht. Van de Sovenhüsing wär jen de Hotel en de Uller de Fürtums Wachterhus. Wir sind der.
Können wir jetzt zu Willi? Okay, jetzt doe ik dit gil voor alle soks jongen, dat Willi met jering voelerik hen. Let us een kop koffie voor. Us jongen zijn met Willy befordert en dat ken ja bestrønsbølle. Zolang terug is, sloeg het dit, waarom nog een centje dag? Dan nønt us los.